Na Gyökeres. Iriteguye gutanga amafaranga agera ku miliyoni 60. Ni offre iza kurungika muri ekipe yitwa de Madrid, ikaca ishirako na bonus y'imiliyoni 20, kuvuga ngo zose uziteranije y'imiliyoni 80, bakaziteka ku meza ya Real Madrid kwa Florentino Perez, bakabwira ati: "Florentino Perez, ngo iyi offre ngiyi offre, turaza. Duha umwana wawe Rodrigo aze muri ekipe yitwa Arsenal." Natekwa ndiyumvira mvuga ngo ubwo ekipe yitwa Real Madrid, mba twumvise ko witwa Rodrigo yamaze kutugaragaza, tubwira ati kugeza muri kino gihe muri ekipe novuga ngo ya Real Madrid, ati ndiko ndagwana ikibazo novuga ngo cyo kuri nimero novuga ngo 11, usanga duhuriye ko n'uwitwa Vinicius Junior. Aravuga ati no munsi twarumvise ko mu kwezi kwa mbere yavuze twe Rodrigo ati no munsi nteza kuba sohoka kugira ngo nze kureba ko nzotuma ko no muri ekipe nationale ya Brazil, kuko ateka arakina hamwe ntibazomutuma kuko aba Brazil ni na benshi. Cyane. Uno munsi kumva ino offre y'imiliyoni 60, shirako 20 nazo za bonus, ziba 60, 80. Ino offre ya Mikel Arteta iraza kuba bikunda ko ashobora kuba bamukura muri ekipe yitwa Real Madrid bakamuzana muri ekipe Arsenal. Mbega hoho Arsenal kumva kurodera Rodrigo biraza kuba vyora ko bomukura muri ekipe nako bishobora kuronka ikibanza, ko tubona ko muri ekipe Arsenal naho bafise n'izindi éléments nuvuga ngo zishobora kuja kuziya poste z'abakinyi batandukanye nk'aba winger. Ndakeneye uze kudugira aho hantu hashika kuri babiri ekipe Real Madrid iraza gutoreza ino offre. Mbega ko kuno munsi niyaja muri ekipe Arsenal yoronka akanya? Urambwiye ahantu habere ndogira ngabo hari ikintu kimwe ngo mamanze mvuge. Icuka kibi kirimo umugwi wa Real Madrid, kwa Madrid hari icuka kibi buriya muri vestiaire, kandi kirava kuri zimwe muri éléments zitagihabwa agaciro nk'ako zahabwa mbere ku burongozi bw'itwa Ancelotti, ariko muri kano kanya batagifise, washaka si ivyo bahabwa, ariko nivyo bari barakoreye, kuko Rodrigo, uko abantu bamubona, ishusho bamubonamwo ibintu nivyo yakoreye, si ibintu yahawe n'umuntu runaka. Yaratanze umutima, aratanga umubiri. Ntaco atahaye Real aritanga Madrid. Pe bigaragara. Rero ikintu ngomba mvuge si ikindi, buriya ibintu ikiririmba nari indani muri mu bwambare bw'umugwi wa Real Madrid, birashobora kuzorangira bidi hadasohotse umukinyi, ahubwo agasohoka umumenyereza. Reka ngombe ngezaho rero, ndiko ndiyumvira witwa Rodrigo Goes, kwa Madrid ku bwanje ntabwo hari bwagereka asohoka ngave muri uno mugwi. Rodrigo n'umukinyi yagwaniye ikibanza, n'umukinyi yavuye ku gatebe k'abasubirira abandi. Aho turiko turavuga mu bihe vya vuba, tutariyumvira akicija, turiko tuvuga agwanira ikibanza cyiwe cyo gutangura mu kibuga. Kwa Xavi Alonso, nako kwa Xabi Alonso. Kwa Ancelotti. Kwa Kwa Carlo. Ancelotti, kwa Carlo Ancelotti. Kwa Carlo Ancelotti, uwitwa Rodrigo umwanya yahawe ni umwanya yagwaniye wenyine ubwiwe. Yarawirondereye. Kuko nta muntu atibuka mu bihe baba bari ku gatebe n'uwitwa Eduardo Camavinga mu nkino zikomakomeye canke uko zaba zimeze kose, ukabona ngo solution yabuze mu kibuga vyanse, ukabona nko mu minota ya 70 bakoze impinduka, binjije uwitwa Rodrigo, binjije Camavinga. Bariya basore ni abantu babiri barondeye umwanya mu kiringo kimwe, arabinjije ukabona barahinduye urukino, nimba ni Rodrigo atsinze igisindo canke atanze assist, comme ça Real de Madrid bakayikura ahantu womengo vyari vyanse gose. Cyane kabisa. Amaze kurwanira uwo mwanya, yaje guprovinga neza uwitwa Rodrigo ahantu ishusho abakunzi ba Real de Madrid batazokwigira bibagira kuri Manchester City. Igihe cyatwara igikombe ca Champions League. Ibitsindo bibiri mu munota umwe. Biriya bintu vyaratumye witwa Rodrigo aca atsinda n'igitsindo kimwe muri retour, kimwe cyonyine cyabonetse. Cyaciye Cakonfirime. Ibaze rero, ni Rodrigo Goes bigaragara ko ari umukinyi ishusho tumubonamwo ari ishusho wenyene yaduhaye, kandi yaduhaye ishusho nziza. Rero kumubona Rodrigo muri bino bihe ariko aracamwo ni ibintu bibabaza Republique, ni ibintu bibabaza bamwe mu bakinyi bazi agaciro k'uwitwa Rodrigo Goes gusumba agaciro ahabwa n'umumenyereza Xabi Alonso muri kano kanya. Rero novuga ngo Rodrigo buriya ikintu maze kubona mu migwi ni uko agaciro k'umukinyi n'ak'umumenyereza ntabwo bisa. Ntibisa. Umumenyereza urashobora kumurekura ukavuga ngo genda, ariko buriya kwikura umukinyi ni ikintu kigoye cyane, ni ikintu bisaba kubanza kwiyumvira ko cyane, kuko hari abakinyi benshi basohoka atari uko bafise urwego rubi, ariko ari uko. Umumenyereza batumvikanye. Akarorero tukunda kukabona kuri ekipe ya Manchester United, bagasohora umukinyi ari umu indésirable, mais igeze gushika hanze akaza ku explosa, akaba umukinyi ahubwo w'igitangaza. Tumaze kubibona kenshi, tumaze kubibona kwa uri yitwa ba Jadon Sancho, twabibonye kwa Scott McTominay, twabibonye kwa kuri kano gasore ka Chelsea ni Alejandro Garnacho, n'abakinyi benshi gushira ko no munyabrazil Anthony n'abandi benshi. Na Marcus Rashford bariko barasa n'abagaragara muri iki gihe. Rero baramuze Sojrande muri Voilà. muri Napoli ameze neza. Nico gituma mvuga ngo akenshi imbere yuko wiyumvira ku kijanye no gusohora umukinyi kugwane kumumenyereza, banza wiyumvire ya long terme. Cyane kabisa. Umukinyi ashobora kuja hanze agashayininga, ibinyamakuru bikakwambara, ndetse nawe wenyine mukanihurira akakumerera nabi, ukaza gusigara uriyumvira ngo mbega uyu mukinyi vyagenze gute ngo ndamurekure? Rero nico gituma Rodrigo buriya n'ubutare, kuko kuba ariko yakina inkino nyinshi adatsinda nuko atari karakina, nta mwanya ariko araronka. Nta mwanya uriyo kabisa. Ikintu kibabaza abantu gusumba ni ukuvuga ngo ni ukubona ngo Rodrigo yatse agaciro gahawe umukinnyi avuye muri Argentine. Kwa Franco Mastantuono. Franco avuye muri Argentine ashitse abatikirira imbere y'uwitwa Rodrigo Goes. Nawe amaze imyaka n'ibiri kandi yafashije gutwara ibikombe bitandukanye nka Champions Ugaca uraba League. uwo Rodrigo ukuntu umwanya yawuronse awugwaniye, ariko mu kuwutakaza ntihagire nta n'ikintu nta n'akantu na gatoya, ariko uwuzi agaciro k'uwitwa Rodrigo ni Carlo Ancelotti. Yarabuzi pe. Iyo bahuriye muri La Seleção, urabibona kwa muri Brazil. Kandi akinana neza wanashaka muri Brazil. Cyane. Rero nibaza ko kurekura Rodrigo ni imwe muri décision nibaza ko umugwi wa Real Madrid wokwicuza. Ku bwanje mbona ko bidakwiye, mugabo Arsenal nayo kuza kurondera Rodrigo ashikira mu budahangarwa bw'ubwitsa Bukayo Saka, naho nyene n'ubundi mbona ngo yoba ari surnombre. Cyane. Buriya Bukayo Saka biragoye kuvuga ngo aca akina ku ruhande ino rw'iburyo rwa Martinelli canke Trossard. Kumushyira hariya hantu naho. Niyo mu bisanzwe Rodrigo umujanye niyo umujanye kweri. Uwitwa uno mwe yavuye muri ekipe yitwa Arsenal nawe, inde? Nako muri ekipe yitwa Chelsea Blues. Madueke. Madueke nawe si umuwinga wewe. Ujya wewe basi arashobora kwiyadaputa mu buryo bunyarutse. Nko kuri nimero umujanye usanga umenga niho yaremewe, umujanye 11 niho akina, wamusubiza hagati akabikina. Mugabo Rodrigo nibaza ko muri iki gihe akeneye gukina kuri nimero 11. Ni nayo ariko aranarota muri ekipe yitwa Real Madrid. Ntibishoboka. Rero je ku ruhande rwanje novuga ko kuri Rodrigo par exemple kwinjira muri Madrid byari byiza, ndetse no gukina ku ruhande rwiwe byabaye byiza, mugabo kugirira inzigo mugenzi we byamugiriye nabi. Ndabivuge mu ubu buryo: jewe mba mbona umenga Rodrigo ariko agirwa mubi no kugirira inzigo Vinicius Junior. Kuko Rodrigo yabonye Vini akubise saison yose ariko akina ibintu bisa naho umenga ni bibi, nivyo yabaye the best, aba umukinnyi mwiza aca ku ruhande rw'ibubamfu Vinicius Junior akwa gutwara na Ballon d'Or arayihusha kubera ubusuma bubaye. Je nemeza ngo buracara ubusuma. Hanyuma Rodrigo akabona wowe ariko aratanga bike cyangwa aboneka gake mu kibuga, ariko agatanga byiza mw'uwo mwanya mutahabwa. Araba saison iheze Vini ariko aritwara nabi mu kibanza kuri nimero 11, ati Vini kubera iki baguma bamukinisha n'ibiki n'ibiki n'ibiki, jewe ntashobora kuronka akanya nguma nja gusobekeranya hariya kuri nimero 7, nanje mbona umenga impano yanje ishobora kumfasha kuri nimero 11. Araraba mu mwaka uheze hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri Vini ari mu mvune, Rodrigo bamuha ico kibanza cyo gukina kuri nimero 11, atanga performance nziza, aronka ibaro vyiza, aravuga ngo ikibanza canje burya nandikiwe n'abaganga cari iki. Amaze kuhashika rero Vini agarutse, Vini yongera gufata ikibanza ciwe, Rodrigo bati subira kuri ya nimero 7 yawe. Inose zabonye umumenyereza mushasha ati erega no kwivyukiranya noshobora nanje kuja kurwana nshaka ikibanza co kuri nimero 11. Ati birashoboka. Vinicius Junior kubera ko ndamurusha ivyo ashobora gukina muri iki kibanza, ndavye situation yari arimwo muri saison iheze. Yibagira ko Vini umwanya wose yugaruka ari umukinyi ateye ubwoba. Nubundi ikibanza ciwe kiguma kimurindiriye. Ego, kiguma kimurindiriye, baguma bamurindiriye ngo Vini azoba mwiza ryari kugira ngo aze gufata ikibanza ciwe. Rero bimaze kugenda gutyo, Vinicius Junior abonye ati ikibanza canje gitanguye kuba menacé, ari uwundi mugabo atanguye kuza aracinjiriramwo yitwa Rodrigo Goes, reka ndakigarukire. Vini yongera kuba mwiza. Eske Rodrigo ucukina ibiki kandi Vini yabaze kuba mwiza? Kudashobora gukina umupira mwiza kuruta Vini wewe? Ah, biragoye. Ntibibaho. Ntibinakunda pe. Rero umumenyereza akavuga ngo none we ko wisabye gukina kuri 11, niho ndagukinisha. Reka nimero 7 ndayikinisha ba nimero 7 de formation. Witwa Mastantuono ndamufise nka nimero 7 de formation we. Ndafise na Brahim Diaz ashobora kubimfashamwo. Wowe Rodrigo, nzogukinisha kuri ca kibanza wansaba nkishika hano cyo kuri nimero 10. Uzagwana na wa mukinyi novuga ngo yitwa Vinicius Junior, musanzwe musange poste imwe. Jewe ndakubwije ukuri, iyo Vini aje ari mwiza mu rukino, nawe Rodrigo uca umusubiriza akaza ameze gute, nzokubwira nti Vini yagumye akinye neza kuruta Rodrigo. Rero ubwa mbere na mbere niko byagenze. Rodrigo atangura gutakaza ikibanza buhoro buhoro muri ekipe ya Madrid, biza no kuba ikibazo no muri ca gihe rero aje gushyirwa kuri ya nimero 11, agaca yikina atayisanzuye ko kubera ko aba yumva nk'aho umenga bariko baramuryamira, agaca atangura gukina football ukabona ko bitari efficace nk'uko vyahora ubwo yakina yisanzuye, yumva ko kwa Carlo Ancelotti nshaka gukina mu bibanza byose, gusa nkeneye umwanya muri Real Madrid kuruta kumva ngo nkeneye gukina mu kibanza iki muri Real Madrid. Ubwa mbere na mbere byagenze gutyo. Rodrigo atakaza umwanya muri Real Madrid. Cengaruka kuri situation z'ibintu bya transfert yiwe. Ubwa mbere na mbere, fata ko transfert ya Rodrigo igomba kuba kubera ko Rodrigo akeneye umwanya wo gukina, hanyuma aza tumwe ko na Carlo Ancelotti muri équipe nationale, afashe équipe nationale ya Brazil. Uko bigaragara, birasa naho adashobora kuronka umwanya muri équipe ya Real Madrid, kubera ko Vini ari mu kibanza ciwe arakina kandi akavyitwaramo neza, ntakeneye gukina kuri nimero, akeneye kuri 11. Ariko kandi na performance ziwe, bivanye na surnombre y'abakinnyi iri muri Madrid, birashobora kumutangira gukina muri ekipe, bikamuza guca gukina igikombe c'isi. Ce ndamuvuga, ngaruke ku byo kuja gukina muri ekipe yitwa Arsenal de Gunners. Muri Arsenal kujayo, ugiye guhanganira ikibanza n'umukinnyi yitwa Martinelli amaze imyaka muri ekipe, ugiye kurwanira ikibanza n'umukinnyi yitwa Leandro Trossard atanguye kuba mwiza. Bavuga ngo bagomba bamugurishe, mugabo uwo mwanya abaye igikoko kidasanzwe ku buryo ushobora kuvuga ngo na Martinelli woza ukicara kwa Trossard. Ugiye kurwanira muri ekipe ya Arsenal umwanya n'umugabo witwa Eberechi Eze ashobora kuja gukinishwa muri ico kibanza mu gihe Odegaard yoba yagarutse kuri nimero 10 yiwe, bagaca bavuga ati Eze genda ukine kuri 11. Kandi n'umukinnyi mwiza ushobora kuvuga ngo sinumuterekanze igihe kirekire, ashobora kugikinamwo umwanya wari wose. Hari na Madueke ashobora gukina muri ico kibanza mu gihe Bukayo Saka ahari, bakavuga ngo wowe urashobora kuja gukina muri kijya kibanza, kubera ko n'abakinnyi bazanye muri ekipe ya Arsenal k'abakinnyi baje gufasha muri ico kibanza no gutora ama solution mu bindi bibanza bigiye bitandukanye. Byumvikana ngo Rodrigo ugiye muri Arsenal urwanira ikibanza na Trossard, Martinelli, Eze na Madueke. Nukuvuga abakinnyi bashika kuri batatu bose uriko uragwanira ugira kane mu gihe Muri abo bane, mvuze bane. Bane. Ni bane. Ni wavuze Eberechi Eze, Eze, Trossard, na Noni Madueke na Martinelli. Ni batatu kuba mubaye bane na Madueke. Na Madueke ni bane. Bane. Aho muri ekipe yitwa Real Madrid naho wagwanira poste imwe y'uwitwa Vinicius Junior. Nabo bafise umwanya uhoraho, kubera ko muri Arsenal bo bafise umwanya uhoraho. Erega kwa Madrid hari n'igihe bagomba kumurondera solution ku nimero 7, nubwo rimwe na rimwe ngo Xabi Alonso ntabikozwa. Mugabo Rodrigo ntiyokabarika kagwanira ikibanza na Vinicius. Yo hakwiriye kuba ariko arakina ku nimero 7. Cyane. Rega nico kibazo Rodrigo yagize gute. Wowe rero umukinyi uje kwisabira umumenyereza ngo njana muri kijya kibanza, kandi ubizi neza ko ico kibanza Hari abantu biyononera ibintu kanaka. Rero yari azi ko Vini ashobora kugaruka ari mubi nka sezi iheze, aca amutwara ico kibanza. Niyo mpamvu yaciye yegera Zaba aramubwira ngo nkeneye gukina kuri 11, nimero 7 ntayo nkeneye, siyo nimero yanje. Badara mbona ari umukinyi mwiza kuri nimero 7, kuko ahantu hose ugiye neza witwa Rodrigo yakina kuri nimero 7 kandi Ubwiza bwose yatanga umusaruro mwiza. Ubwiza bwose twabonye kuri Rodrigo yariko akina ku nimero 7. Basi yaca akina yibohoye. Cyane. Akaja kuri 11, umwanya aza kuba ashaka, agakina ku ruhande rumwe na Vini cyangwa agakina kuri 9. Mugabo ubu aca amera nk'utangiriwe n'iza rya Mbappe, kubera Mbappe ari kuri 9. Permutation. Permutation zigaca zanga, kubera ko kare byari byoroshye ko ava ku Jida ariko akina nk'umu faux neuf. Umugabo witwa Rodrigo abazi neza ngo espace yose y'imbere ndayifise twe na Vini, ubwo nkaza kumusatira. Turapermuta byoroshye. Bari baranavugana ati kwi déplace naka agenda hariya, nawe genda hariya, genda kuri nimero 9. Ni ukuvuga n'abakinnyi bari bamaze isi bamenyerana, kuko si gukina muri Real Madrid gusa, kuko n'aba muri équipe nationale ya Brazil barazinanye, n'abantu bavugana n'ibintu bitandukanye, bavuga ati dukore ukuna kuri kugira dutange umusaruro kanaka. Ukuntu Rodrigo akinishwa na Carlo Ancelotti muri Brazil, hari igihe wibaza ngo Rodrigo yoba ariko akina kuri 11, yoba ariko akina kuri 9, cyangwa ariko akina hagati mu kibuga. Ukabura ariko arakina, mugabo ukabona ko arakina ibintu vyiza. Yego, rero je ku bwanje novuga ko Rodrigo yakabaye yabwiye umugabo witwa Xabi Alonso ngo ndonderera umwanya w'ahantu nokina muri Real Madrid, uravye qualité zanje fise nk'umumenyereza, apana kumubwira ngo nkeneye gukina kuri nimero 11 umunsi. Xabi aravuga ngo reka ndakubike, ndakugumize ngaho, nzokurusubiriza kubera ko mbonye Vini atariko arakina neza, hanyuma ibindi bibanza ndabirondera ama solution yabo. But Rodrigo araba ku gatebe, Mastantuono bikanga, bakinjiza Brahim Diaz. Rodrigo akiri ku gatebe hariya. Kubera ko batagomba basubirize nde? Vinicius Junior. Hanyuma mvuze kuri transfer yiwe muri ekipe ya Arsenal, Arsenal pe, nimba akeneye umwanya uwo gukina, numanonga aje muri ekipe ya Arsenal. Uwo muntu aruje. Kurwana na Trossard, azi ico kibanza yakigwanyemwo. Babwiye ngo tugira tukugurishira iki, arabura ekipe, baravuga ngo buragumye hano. Atanguye kwitwara neza, ariko atanga performance nziza. Martinelli yogaruka akaza ari mwiza, ni gutyo. Havertz akaza, ntibamuburire ikibanza ngo kubera ko hari umugabo witwa Victor Gyökeres kuri nimero 9 cyangwa Gabriel Jesus kuri nimero 9, baramubwira ngo Havertz ashobora kuja gukina kuri 11 kubera ko nawe nyine ahora akina n'ibindi bitandukanye n'abakinnyi bahamenyereye. None Ni ukuvuga ngo uramuhano yuko ateza kuba yinjiye muri iyi ekipe. Rodrigo, kuja muri Arsenal by'ukuri urazi neza ko ugiye gukina. Rero navuga ko amahitamo meza kuri Rodrigo, je ku bwanje narondere ikipe itamutera pressure, sivyo? Ajya gukinamo n'imiburiburi, naho yoba intizanyo. Nimba akeneye kuva muri Real Madrid, arondere ikipe itamutera pressure bivanye n'ikibanza irimwo. Buriya Galatasaray, twaravuze inkuru ya Galatasaray ko ikiramurondera. Kuri Galatasaray par exemple, nko muri Galatasaray, je ku bwanje ntiyoba ari shwambi kuja gufatanya ubusatirizi bwawe Victor Osimhen, umukinnyi mwiza wo guha imipira iyo ari yo yose ushobora kumuha agatsinda, ndetse na Leroy Sané bari kuri nimero 7, kuja muri Galatasaray. Ni ukuvuga bokubaka trio ye nziza. Ufise hagati mu kibuga ujya muri nimero 10 yitwa nde? Mauro Icardi. Ni Icardi. Mauro Icardi. Ufise Mauro Icardi kuri 10, ukaja kuri 11, ukagira kuri 9 Victor Osimhen, ukagira kuri 11 umugabo witwa Leroy Sané, uba ufise attaque nziza ushobora kwiyadaptamo kandi guha performance nziza. Aka kanya ihagaze imbere muri rijya higanwa ryabo. Muri Super League. Muri Ni Super League. Super ihagaze League. imbere muri Champions League. Se ekipe mbi yatsinze ekipe ya Liverpool igitsindo kimwe, itsinda ekipe ya Frankfurt. Buriya igira na 9 wanashaka muri Champions League. Rero je kubwanjye bavuga ko Rodrigo narondera ekipe ishobora guperforminga neza agiye gukinamo kugira ngo arondere umwanya w'igikombe c'isi, hanyuma agaruke muri Real Madrid kurondera ikibanza, ariko kandi areke kwibera no ku byo kuvuga ngo nkeneye gukina mu kibanza iki. Yes, nuko kabisa bimeze ivyo kwitwa Rodrigo Goes, umukinnyi wa ekipe yitwa Real Madrid, karavuga ko ekipe yitwa Arsenal ikiramurondera ku miliyoni ishika ku 60 gushika kuri miliyoni 20 kugira ngo bashobore kuba bamutwara muri ekipe yitwa Arsenal. Atuva mu makuru karavugwa, twinjiye muri shampiyona za duko ziraba kuno munsi. Novuga ngo guhera kuno munsi, duhera muri higanwa rya La Liga badakogeze ku munsi wabo wa 13. Nuko uno munsi gihe c'isa novuga ngo zine ekipe ya Valencia izakinira ekipe yitwa Levante, mu gihe ku munsi w'ejo ekipe ya Deportivo Alaves izokina ekipe ya Celta Vigo, azogisha isaha 9. FC Barcelona izokina ekipe ya Atletico Club, azogisha isaha novuga ngo 11:15, mu gihe ekipe Osasuna Pamplona izokina ekipe ya Real Sociedad igihe c'isaha 1:30. Ekipe ya Villarreal izokina ekipe ya Real Mallorca, azogisha isaha novuga ngo 4 z'ijoro, mu gihe ekipe ya Real Oviedo izokina ekipe ya Rayo Vallecano igihe c'isaha 9 ku munsi.